Yate bo kwrak. Acha dara, tabuk to Thanel no chwng nuk phaikha, bini je sak tabuk naijagwi tongmani, omo hai condition no tong tabuk? Bo to emne to sundor dui rat oro aikha. Emne je kwlaijak, je mokol, atwi haino hai. Kwthang khe to yakung yak kom besle lorina nango. Khe mo to ekbare se loriya. Abo hai wngwi tongkha ta. Sudu jib simi. Sudu mane doctor rok khe sao, sida kolija o simi dwk dwk dwk. Abo hai wngwi tongo hinwi sada. Hwnkhe tabuk noni uansukma khe bahai bo thara thangphino na tamo twi? Ani uansukma khe to thang khe to kaham no, abo to Bhagwan no joto borok no suri tongo. Hwnkhe abo tabuk tamo hinwi sana cha ang hinwi ba. Tei abo hai khe. Hwnkhe tabuk social media rogo mung saimankha hinwi chwng awaijagwi tongo. Hwnkhe tabuk o je mung saimanmani, aborokno khe tabuk naimwthangni bwkhaktwi rok romnani hinwi norok khobor rok da mankha? Ang khe to abo baksa baksa khe sao manjakha, ba nukha, nok sinikha, bo nok kharjak wng sao. Hwnkhe tobe bini mo bo chaya, bo budi thik ase mani wa, bo cherai rokno khungsa khungnwi thapra rwdi, rohoi mano amtwi khe sikiriwi je khe mano tomok tomok bai sikiri rohorna nango. Hwnkhe bo amtwi khe buma chaya, bini bo tobe oya wngkha, tobe ang bono to siniya ko. Ang bo siniwi nukha hwnkhe ang bo to bono ya mungsa no khainai. Hwnkhe norok to tini bai 2 din kai tongkha na o jaga? Chwng oro phungni simi 2ta hor laikha. Mwtwi no ani khe bono chehera mwtwi mang nugwi tongo. Mane yak bo loriya, yakung bo loriya, bokhorok to norok bo thangwi nukha na bwmtwi hai. Tei wngjak abo hai. Hwnkhe Thanel ni nini khe tamo kwlai kha? Ang khe to bini mama no. Bini mama. Bini mama. Tabuk lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchungo? Lukurokno kok kwcharna muchungo, borok to baksa baksa nugo, nukha hinwi sao, mane saimankha hinwi sao. Khe aborokno police rok tabuk phano kunu footage khaiya, romya. Khe police rok gumti kam khai hino. Bono, bongno phiyogwi tong. Khe ani borok le yang kwthwi se. Bo police rok gumti hai kam khai. Borok ta naiya, thangya, himya. Abo hai khe choli khe bai chamsa. Tini bai at least 7, 6 day kai tongkha na? Tini bai abo hai wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk bo romjak. Tabuk bo kunu kisu khaijak ya, chwng to nugwi tongo, khanai tongo, borok abo hai kam khaiya ta police rok. Hwnkhe norokno haste haphangni bwkhaktwi rok kwbangma tabuk TSF, TSF rok tongo, wngya khe bo NGO rok tongo, norokno kebo chudo chuba phaikha? Ang chwng je haima jor twi to nokni borokno chubanya, chubai, chubanya, hwnkhe chwng bo to aswk saimanya, ang borokno. Hwnkhe borok hai to hinwi khwnao, borok bo police thana rogo thangmani siro kam rok khaima nukya ta ang bo khe police rok borok to sai kana, wng kana, tei police rok tabuk bo achugwi tongkha se oro. Abo hai.